Цӏыпх Йынджьыгь-Чкӏвын кыт апны абаза хъвмарраква ртурых джвыквылтӏ. Ауыгьи збзиру Адуней абаза-апсыуа адкӏылара «Алашара» аунашвахъцӏагӏв Эгьзакь Муса йгьи Черкес къала йаныргӏалу ауи ахъвшара анхагӏвчва ракӏвапӏ. Ауи агӏанапхгыларта Къазма ргвып йыркӏын сынчӏва анкъвакъвраква Малоабазинск кыт йдрайгватӏ. Араъа акъазмаква аспорт йахъазымкӏва ари апшу ауагӏа айззараква бзидздзата йшырзадгалуа гӏадырбатӏ. Анкъвакъвраква гӏахъыртӏуата йгӏайззаз тшырзынадырхатӏ Адуней абаза-апсыуа адкӏылара «Алашара» Черкесск хъвшара аунашвахъцӏагӏв Мыхц Рамазан, ауи Эгьзакь Муса йсальам швъа дгӏапхьатӏ, спортла Къарча-Черкес Республика аминистр йтарагылагӏв Агыр Мурат, абазаква рахӏбачва совет апредседатель Годжа Къахвын, Абаза район физкультурали спортли ахъвшара аунашвахъцӏагӏв Кӏвыждза Руслан, заманкӏла спортла Къарча-Черкес Республикала аминистрта йынхаз Аубакь Мухӏадин, Апсныла физкультурали спортли акъральыгӏва акомитет агӏачӏвагӏгӏв Лагвилава Эрик, абаза жвлара организация ахъада йтарагылагӏв Чагва Щорс йгьи Грушка кыт гӏаныршара ахъада Швхӏагващ Артур. Уважаемые земляки, дорогие братья и сестры! Судьба нашего народа сложилась таким образом, что сейчас мы проживаем в разных государствах. Слава Всевышнему, что Россия и Абхазия имеют крепкие и дружеские отношения. Мы делаем и будем делать все возможное для сохранения культуры и единства нашего народа. Абазинские игры становятся традиционными и с каждым годом собирают все большее количество участников. Это говорит о том, что мы на верном пути. Главная задача международной организации «Алашара» — это создание единого культурного и информационного пространства, сохранение возможности общения всех абазин и абхазов во всем мире. С этой целью нам необходимо всем вместе проложить такую дорогу к языку, культуре, нашим глубоким обычаям и традициям, чтобы они сохранялись и приумножались. Эта широкая и светлая дорога укрепит наше единство, общее культурное и социальное развитие. Наши главные заповеди — помнить и чтить наши традиции, уважать наших родителей, чтить матерей, быть честными и не оставлять в своем сердце места для зла, иметь чистый разум, не замутненный никакими скверными мыслями или дурными привычками, помогая друг другу идти вперед плечом к плечу по пути созидания. Позвольте пожелать всем нам прекрасного настроения, здоровья и добра. Пусть каждый из вас почувствует единение друг с другом. Это великое счастье быть вместе. Спасибо. От имени Совета старейшин я поздравляю всех участников. Ахӏбачва рсовет ахьызла сашврыхвитӏ ари анйара йалу зымгӏва снашвайхӏвахӏвырныс. Рахӏа тшыззынасырхара стахъу Апсныла йгӏатыцӏта йхӏызгӏайыз хӏайщчва ракӏвапӏ. Швабыж сайгвыргъьитӏ хӏащтаныкъвара аджвыквхӏцӏаз. Хӏъазайчважвауа, хӏъабадыруа, хӏъабабауа. Ари апшква афорумква йанакӏвызлакӏгьи ацӏагылара йацхърагӏитӏ. Хӏтурых азакӏыпӏ, хӏыщайдзаква азакӏыпӏ. Ауи акӏвпӏта, хӏабачвыдзта амаль гьамам. Спортызтӏ, культуразтӏ, ахъаз сасразтӏ, аджв-аджв хӏйызцауа, хӏабабауа, хӏайщчвара хӏрыбагъьауа хӏуачӏвымшла хӏпшра атахъыпӏ. Хвыцгьи дугьи Къазма йгӏаталта хӏызгӏайыз гвыргъьарапӏ, хъвмаррапӏ, анкъвакъврапӏ. Йгӏайыз зымгӏвагьи йшвзыстахъыпӏ насып ду, згӏвадара. Йалахӏ, гвыргӏвата йшвыму ари анкъвакъвра апны апхъарагылара йгӏатыжвгарца ацӏыхъва швтагылата ауи акӏвыз гьшвмырбатӏ. Арахьари Къазма хӏъайыз апны швабыжта хӏшвзыразпӏ. Артур Шхагошев хъхьала тшнасырхитӏта, абазаква рпны йгӏаншалакӏгьи гвыргъьаразтӏ, йатачӏвазтӏ зымгӏва рапхъа угылапӏ, уызгӏвадахитӏ, йнаурдзитӏ зымгӏва айззараква рпныгьи. Йапхъапхъадзата асквш 2001 апны угӏалагата абаза анкъвакъвра общественная организация, общественное движение зырхӏвуаз абаза йалаган Йелбыргъан Йынджьыгь-Чкӏвын йакӏвхӏыршатӏ. Ауи угӏалагата адыргӏвана дгӏапхӏапышта, уже Муса Эгьзаков, Аллахӏ дизыразхатӏ, абар абаза хъвмарра, абаза анкъвакъвра йаталаргахын, ауи вескӏь ацӏыхъва хӏтагылата тлапӏата йнагӏдасра атахъыпӏ. Йшвзыстахъпӏ зымгӏвагьи апхъагыларта гӏатыжвгарныс, швызгӏвадахарныс. Йгӏадзынгылуа зымгӏвагьи сшвайхӏвахӏвитӏ. Абари апш щардала, бзила, гвыргъьахъвла швабабауата, абар Абхазия йгӏатыцӏын хӏыхӏвссачкӏвынчваквагьи хӏычкӏвынчваквагьи гӏайдагьи, ауатгьи йхӏылапшпӏ абазаква рапны хӏшту. Ауи апшта абзира швымазтӏ, анасып швымазтӏ, азгӏвадара швымазтӏ. Бзира шәымаз, ҳашьцәа, иахьа абар ҳахьыҟоу ҳкоманда Аԥснынтәи иааз даараӡа ҳгәы иахәаны, апату ақәҵаны иахьатәи ҳаибабара убас ҳааины ҳауп абра. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, еиҿызкааз аиҳабыра абра игылоуп, аиҳабацәа сшәыкәыхшоуп, ҳшәыкәыхшоуп зегьы ҳашьцәа, ҳҩызцәа, абас иахьатәи ахәмаррақәа убас есышықәса инаҳагӡо зегь рыла убас Анцәа иҳәаат, абзиара шәымазаат. Апсны ащтигӏвчва йырхъазымкӏва ари асквш Черкесск агвыпгьи кӏьыдата йгӏандыршан ахъвмарраква йгӏарылалтӏ. Анкъвакъвраква бзита акӏвшитӏ. Хӏаргьи хӏанайззуз Алашара апны, йрасхӏвтӏ, ну, акомандаква схӏватӏ, акытквагьи йаъапӏ кыт ду. Сара, например, Гвымлокт сауапӏ, ауаса хӏкоманда чвгьапӏта угьызрылалуам. Йрасхӏвтӏ, йгьщардагӏвыпӏ помощьла. Йапш щарда йаъаз апшта датша кытква ркомандаква йаламшвауа. А Черкесск город апны абзазагӏвчва дасузлакӏгьи кыткӏ хӏауапӏ, хӏтхъвымхьыз кыткӏ хӏауапӏ. Ауаса команда Черкесск гӏанхӏыршан, и хӏаргьи анкъвакъвраква апны хӏалапӏ. Ахъвмарраква ангӏахъыртӏы дасузлагьи аспорт квпшыраквала анкъвакъвраква акӏвшуш атыпквала йамцӏыцӏтӏ. Араъа йгӏашӏарышвта апшыгӏвчвагьи анкъвакъвыгӏвчвагьи рдауышква швабыж йщтӏыцӏтӏ. Йапхъахауата ачкӏвынчва напӏымцӏадрыстӏ. Араъа ауат гӏвгвыпкӏта йшахатӏ, килограмм 75 йнамдзауа йгьи ауи айхӏа зчакьуала. Ачкӏвынчва швабыж йрымаджьащахъвын ркъару йапшырныс, дзачӏвызлакӏгьи дапхъагылагӏвхара йтахъын. Ачкӏвынчваква Аллахӏ дырзыразхатӏ дара абаза хъвмарра анзыршаз, йапхъахауа сшарылапшуа именно ауагӏа йгӏвпӏу, рыцӏа именно джьащахъвата йгӏарбауа ачкӏвынчваква напӏамцӏарысра ауыс акӏвпӏ. Напӏамцӏарысра йанакӏвызлакӏгьи хъацӏа уысын, уыс пшдзан, акъару гӏаунарбитӏ, ачхӏара гӏанарбитӏ, хӏкыт ачкӏвынчваква атдзыгаква Аллахӏ дырзыразхатӏ. Ужвыгьи атыгараква ужвыгьи йгьхӏыздырам, абзира хӏайгвыгъитӏ. Ачкӏвынчваква спортсменква щардагӏвыпӏ, и футбол, топ асрагьи ахагьи зымгӏва бзита йахьчӏва хӏкоманда тшадыргалтӏ. Зымгӏвагьи апхъа уысла йгылныс ргвы йтапӏ. Йаргьи щарда йнамихуата йапхъахуз агӏарбараква гӏадыртӏ. Араъа килограмм 75 йнамдзаквауа рпны апхъагылара Гвым рычкӏвын Хвыт Мираб йкӏытӏ, йыгӏвбахауа апсуа ргӏащтӏигӏв Кӏвыжда Рустам, йхпахауагьи Дагвжви Расул, ауыгьи Къвбина дауапӏ. Килограмм 75 райхӏа зчакьквуз рпны дапхъагылагӏвхатӏ Лес Валерий, Апсуа кыт, йыгӏвбахауа агыларта йчвхатӏ Кӏвращын Иналь, Къвбина абзазагӏв, йгьи йхпахауа агӏарбара Йынджьыгьчкӏвын йауу Быджь Аслан йчвхатӏ. Ну, ара чемпионат мероприятие рчпаз бзита йсчвызбатӏ, бзита йырчпатӏ, йсгвапхатӏ. Вообще молодёжь аспорт йадгылара атахъыпӏ. Сайгъара йгӏаздахӏвша йызбитӏ. Ари йаццауата анахьанат атыпква рпынгьи ахъвмарраква жвыгъата йакӏвшун. Зджьара топ йасуан, зджьара йхысуан. Ачкӏвынчви ахӏвсси аджв-аджв йызкӏылпшуан, йызларайгӏайуаш гӏальаматраквакӏ гӏарыларкӏуан, йайкьангьашуан. Волейбол салапӏ. Срыцӏа сигвахчӏвапӏ ар. Хӏпны принимать хӏчпитӏ Абхазия йгӏатыцӏкваз, абаза кытква хӏрыцаситӏ. Хӏхъвмархьатӏ, Албыргӏан хӏрыцасын хӏайгӏайтӏ, Къарапагва. Абхазия бзита йаситӏ. Абар ужвы Гвым йрыцасын чвгьата йастӏ. Ауат ракӏвпӏ араса бзита йасуата араъа йрылу. Ахысра анкъвакъвра апны йгӏадгылтӏ акоманда йалакваз зымгӏва. Акоманда йшалу чкӏвынкӏи пхӏвыспакӏи йхыситӏ. Дана пробната хпа йхыситӏ, и зачётната хвба йхыситӏ. Йшхысуала йгӏабитӏ, ачкӏвынчвакви ахӏвссакви хӏазырта йгӏайтӏ, йазыхӏазырпӏ, ргвы хтӏыта йайгӏайра ртахъыпӏ, гвыргъьарата йкӏвшитӏ зымгӏва. Араъагьи Агъба Мазан йажваква йрыцхӏкӏпӏ: ачкӏвынчви ахӏвсти швабыж бзита тшгӏадырбатӏ, ргӏарбараквагьи араса акӏвпӏ йшца. Ачкӏвынчва рпны Хъвыжвду кыт абзазагӏв Шинкава Амир зымгӏва драгъьта дхыстӏ. Цекъва Ануар йынджьыгьчкӏвын гӏащтийыгӏв йгӏвбахауа гӏарбара йчвхатӏ, йхпахауагьи Къазма рычкӏвын Тластанкъвыл Мурат йгӏатигатӏ. Дахъв Диана ахӏвссаква рпны йлайхьуш дгьгӏарылымцӏтӏ, ауи Къазма дауапӏ. Ауи длыщтагӏайитӏ Черкесск агӏащтийыгӏв Гьаргьа Юлия, йхпахауа гӏарбарагьи Къарапагва рпхӏвыспа Архагъ Лариса йылгатӏ. Ауаса ауагӏа щардала йалата йакӏвшауа анкъвакъвраква ахъвмарраква радгалагӏвчва ргвы гӏащтӏнахуан. Къазма йапхъахауата йгьгӏакӏвгӏагашум ари апш акӏвшараква районлагьи республикалагьи акӏвшараква, анкъвакъвраква акӏвгӏагашахьатӏ. Ауакӏвпӏта ужвыгьи хӏгвыгъитӏ хӏырхъмаштылуата йшгӏайлуш, йгӏахӏрайгуш, Къазма рчкӏхбаста йдхӏырбуш. Ауакӏвпӏта щарда йгӏаталуата Къазма ари апш ахъвмарраква цауа, анкъвакъвраква цауа. Уахьчӏва хӏайщчва Апсныгьи хӏалалтӏ, ауатгьи йгӏайыз Къазма хӏхъала духитӏ. Ауакӏвпӏта ауатгьи гӏайуата абараса анкъвакъвраква хӏчпауата зымгӏвагьи тшщтӏанасырхитӏта Къазма хӏышвква ртӏыпӏ ари апш амамыр уысква рыхъаз швгӏайгвала. Анкъвакъвраква йырхъыцӏуа ашыра акӏвымкӏва ари атшын Малоабазинск апхьарта амацӏауыртагьи пхара тӏакӏв гӏаланыцӏун. Араъа амацӏаугӏвчва Къазма рысасчва йызларчӏарыхӏваш рызкъы адыргалуан, йдрыхӏазыруан. Ҳгәырӷьеит иахьҵәа ҳсабиқәа, иахьҵәа Ҟазма иҳамшп, ақыҭқәа весь, абаза қыҭқәа рхьаратәқәа ҳзааит, спартакиада ҳҳәатә, Алашара, абазақәа ҳҳәатә, праздник ҳчԥушт ҳҳәан, ҳгәырӷьеит, уа абаза рызҟқәа ҳрыӡит, ҳчашв ҳрыӡит, лаҟәым иаҳарчушт, ҟальҭама, ҳреигәырӷьеит, ҳреиҳәаҳәеит, иалаҳ азгәадареи анҵреи рымаҭа ҳсабиқәа мҩаԥшӡа иқәҵа, иалаҳ абараса праздникқәа ҳчԥауаҭа, абараса ҳгәырӷьауаҭа, ҳсабиқәа ҳрыцгәырӷьауаҭа, иалаҳ гәырӷьахъәыла игәырӷьуш, ибзазуш Ҟазма, Ҟазма ҟаҳауа, Ҟазма ҳԥшӡаҭа, Ҟазма ҳгәырӷьауа, весь ақыҭқәа ҳгәырӷьауа, иалаҳ игәырӷьуш, ибзазуш амсылманцәа ҳруаӡәк. Ари ауыс, ари абаза анкъвакъвраква цӏыпх йгӏаншатӏ, ауи магӏны ду амата йазыгӏбитӏ. Швынчӏва Къазма апны йхӏчпуштӏ хӏхӏван хӏалаган, ари амчбыжь шабгаз зымгӏва, дугьи хвыцгьи, пхӏвысгьи хъацӏагьи шырхӏвауа апшта йацӏагылын, зымгӏва абараса йхӏрыхӏазыртӏ, йадгӏагалтӏ. Бахсыма ухӏвушма, жьы, квтӏу, йатахъыз зымгӏва, ашвырква, ауат зымгӏвала йадгала апхырчӏвы, ашвы, хшы зымгӏва, ауи йгӏайззаз зымгӏва, йахахӏыргӏвазуш зымгӏва йхӏырпшуаш, йхӏырчуш. Ужвы араъа анкъвакъвраква йшалгауа зымгӏва айззаз асасчвагьи анкъвакъвра йалаквазгьи зымгӏва хӏырчуш. Араъа швабыжта сырзыразпӏ апхӏвысква, ахӏбата йалахӏхыз апхӏвысква рпны амацӏаури щти арызкъкви адгалрала Къалмыкъ Аминат бзидздзата зымгӏва дылгалтӏ, зымгӏва гӏалыцӏагылтӏ апхӏвысква. Ауакӏвпӏта чашв, къальтама, лакъвым, зымгӏва абаза арызкъква йадыргалын ауаса йхӏырчитӏ уахьчӏва. Ауи апш адгалща бзи ахъвмарраква йгӏадгылыз асасчва гварамтуата йгьгӏанымхатӏ. Уахьчӏва Къазмашта йакӏвшаз ари Алашара ргӏаджвыквцӏарала ари культурно-спортивный фестиваль уахьчӏвала йалхӏыргитӏ. Швабыжта уыс дута йспхьадзитӏ, йатахъыта ауагӏа рыхъаз йшаднакӏылуаш, значит, бзи йшабабуш. Сидрума, ахвыцква йырбатӏ, ахӏбачва йаъазгьи, значит, ауат йыршӏпшуамца бзира щарда хӏаргьи хӏгвы гӏаташвахитӏ. Йауахвуашзтын цӏабыргыта ари агӏанрышвара, ачпара, аныргӏалра уыс швабыж дупӏ, швабыжта уыс дупӏ. Сшвзыразпӏ зымгӏвагьи ари общественна ажвлара йалу организацияква Алашара апхъа йгылата уыс ду акӏвдыршатӏ. Йащтагӏайуата йсхӏвуш акӏвпӏ, магӏны амапӏ швабыжта, ужвыгьи йатасхӏвахитӏ. Ауи апш хӏцӏас бзиква, значит, хӏъадаб намысква гӏахӏнаргвалашвахуа ари апш уыс ъарчпауа швабыж сырзыразпӏ. Къазма рхъада Артур щта чкӏвын бзипӏ, патриот. Апш щарда абазаква йхӏымазтӏ. Бзита хӏадрайгватӏ щта. Площадкаквагьи йадгалапӏ, футболызтӏ, волейболызтӏ. Абар ужвы хӏахъвква йаурщтитӏ, гиря щтӏырхитӏ. Хӏхысуан и ауагӏа акытчва йгвыргъьауата, рактаква лашарата, ауаса бзита пшдзата хӏадрайгвапӏ. Ужвыгьи хӏапхъа Аллахӏ йхӏвузтын, Эгьзакь Муса ари зымгӏва ауыс хӏаргьи йхӏйыцагылпӏ, хӏаргьи йхӏзычпауа хӏчпатӏ. Хӏапхъа Аллахӏ йхӏвузтын, ужвыгьи йхӏтахъыпӏ айпш ныкъвакъвраква йакӏвшаныс, и ансисквшы йакӏвшара атахъыпӏ абаза хъвмарраква. Ауи швабыжта бзихуштӏ, абанпарагьи йгӏазынгылуа йырбитӏ, йыртахъыпӏ аныкъвакъвраква апны йалазларныс. Ахӏбачваква рчпауа ауатгьи рчпуштӏ. Йсгвапхатӏ, пшдзачкӏвынта зымгӏва ндыргӏалтӏ, акыт Аллахӏ дырзыразхатӏ, особенно дгӏалскӏгӏара атахъыпӏ Артур Шкагошев. Йанакӏвагьи соревнование гьагӏвищум, днейитӏ, Аллахӏ дизыразхатӏ, йуагӏа шщтӏихуаш ацӏыхъва дтагылапӏ. Зымгӏва гӏальамат йакӏвшан, Аллахӏ дырзыразхатӏ йакӏвыжьсыз Алашарагьи, арыла Грушка сельский советгьи и адгыларала йгӏатыцӏыз зымгӏвадзугьи Аллахӏ дырзыразхатӏ, пшдзачкӏвынта зымгӏва ндыргӏалтӏ. Репш мероприятие ду аъата йапхъахауата сгӏайитӏ. Уаллахӏи, бзидздзата йшызбапӏ, машаллахӏ. Ари йгылакву йгыламызтӏ са снагӏай асхъан, ужвы пу, машаллахӏ, абар йъахъвмаруашгьи сакъвыздргӏа заниматься ъарчпуш йагьи зымгӏва пу, машаллахӏта йаъапӏта. Аллахӏ йырзацитӏ, Аллахӏ зымгӏвадзугьи хӏзацитӏ. Уаллахӏ, хӏымгвазын хӏшдырча, уаллахӏ, хӏтахъыхым шхӏвузымыз йгӏадыргылуамызт хӏшдырча, уаллахӏ. Пу, машаллахӏта йакӏвшатӏ, йахьчӏвамш йсгвапхауадзауата. Спагьи дгӏазгтӏ, ну, дасырпшыта, поколение ауыгьи ауатгьи гӏадзынгылуаштӏ, йбарагӏатӏ хӏвазгьи ауаса йгӏазган. Пу, машаллахӏ, йсгвапхадзатӏ зымгӏва. Ачважвара йахамдзауата аспортсмен шӏаква ныкъвакъвуан. Азджьакӏ футболла йа волейболла йгӏардахӏван, арахьарата араъа руысква аквымшвазтӏхӏва арахьари аспорт квпшыраква рпны бзидздзата тшгӏадырбатӏ. Бзита йакӏвшитӏ зымгӏва, пшдзапӏ. Ари йазхъвыцыз анкъвакъвраква Аллахӏ дизыразхатӏ. Швабыжта ауагӏа йабабитӏ, хӏабаза уагӏа, Апсны ахькӏьалагьи хӏайщчва йгӏайын, ркоманда, рсборная. Ауатгьи анкъвакъвраква йалапӏ, йгӏабитӏ, ауат зымгӏва хӏабабитӏ. Йабамдыруазгьи йабадыртӏ, ужвыгьи джьара хӏачӏвашварыквын йгӏадыруаштӏ, абари дхӏыбызшвапӏ, абари ари ара йзычпитӏ, щта спорт далапӏ, спорт йанакӏвызлакӏгьи абазаква бзи йырбун, ужвыгьи йырбитӏ, абазаква рпны йгӏауахвырквын спортсменква, процентное соотношение зырхӏвауа швабыжта дупӏ. Россия апны ауи зджьара йапхъахауата зджьара хӏгылазапӏ хӏара процентном отношении апны. Ауи ара йхӏымапӏ спортсмен, мастер спорта, сидума, адуней чемпионатква атазгаз, олимпийский призерквагьи, абар ара хӏащагьи Мурат Храчев, олимпиада призер боксла дхӏылапӏ. Швабыжта акомандаква бзита тшдрахӏазыртӏ. Адисциплинаква зырхӏвауа дасу дисциплина йхӏыргылтӏ, ауаса анкъвакъвраква йаъапӏ рыцӏа бзита апны йгӏакӏвшауа, апны рыцӏа йамуа. Ауаса Аллахӏ йхӏвузтын хӏапхъа ужвыгьи хӏалалуазтын, рыцӏа йгӏадыруаштӏ шхӏрыхӏазыруаш апш. Сыграли неплохо, хорошо выложились. Сшапшуала гымхата йгьамстӏ хӏгвып. Йщардапӏ уызчвушта йаъу акытква, ауаса рыцӏа йгӏарылскӏгӏарыз Черкесскгьи Къазма рыхӏвссакви ракӏвын. Майрата хӏрагӏайуашта йгьсхӏвум, ауаса тшхӏрыхӏазыруаштӏ. Йахьчӏва абаза хъвмарраквала йхӏымшынтаз абаза кытква зымгӏва Абхазия йгӏатыцӏта йгӏайын агӏа видкӏла йакӏвыхӏщттӏ: армрестлинг, гиря щтӏыхрала, перетягивание каната, волейбол, футбол, стрельба из лука, стрельба из пневматической винтовки. И хӏычкӏвынчваква бзита тшгӏадырбатӏ. Хӏапхъахьылагьи ауи апшта псачкӏвынта йакӏвшуата, кӏара гӏанымшуата, йгвыргъьауа амш шабгу йхъвмартӏ, дасу йзалацӏуз йалайцӏатӏ, къару гӏанарбуз хысуа, дасу дметка зму зымгӏва гӏанарбатӏ. Ахӏвссаквагьи волейболла йакӏвшан, апхъагылара Абхазия йыргатӏ, йгӏвбахауа Йынджьыгьчкӏвын, йхпахауа Албыргӏан, йпщбахауа Къазма. Гӏальаматчкӏвынта тшгӏадырбатӏ ахӏвссаква. Сборная уыргылта датша кыт, район урыцын агьиква хӏгьгӏадрыпхащушым. Йащтагӏайуата хари хыцӏлагьи анкъвакъвраква алдыргатӏ. Араъа ачкӏвынчва рапны Йынджьыгьчкӏвын Ращти Гӏвцӏикъва Ануар дапхъагылагӏвхатӏ. Апсуа рычкӏвын Джыр Роберт йгӏвбахауа гӏарбара йчвхатӏ, йхпахауагьи Апсны ргӏащтийыгӏв Царгвыш Руслан йкӏытӏ. Ахӏвссаква рпны гӏарбараква йащтагӏайуата йшахатӏ: Быджь Ксения Къвбина кыт, Мамаева Елена Апсны, Къалмых Алана Къазма. Ари анкъвакъвраква хӏангӏарыквчважвауа асхъан йалкӏгӏара атахъызшва йхӏпхьадзитӏ зыхьыз гьахьу аспортсменквагьи арылу. Ауаса Гвым ргӏащтийыгӏвчва йрылан «Зенит» Санкт-Петербург футболла клуб апны йасуа Джанай Аслани гӏвысквша руацӏала «Торпедо» Москва футболла клуб апны йасуа Хӏабат Эльдари. Я рад за это, то, что проводятся Абазинские игры. Швабыжта йсгвапапӏ ари апш хъвмарра адыргалта хьакӏвдыршауа. Ахабар анызгӏа зынламкӏва дукӏ сазымхъвыцуата сгӏайтӏ. Йатахъызшва йызбитӏ абазаквагьи апсыуаквагьи рыхъазла ари апш анйара. Хӏапхъалагьи йакӏвшалушта хӏгвыгъитӏ. Саба йаща сашӏыйхтын, уцата тӏакӏв тшырба, всё равно хӏа хӏабазаква аситӏ ауаъа, урыцас, и вот ауаса йсащтитӏ. Заманкӏла хӏахьыщтӏыхралагьи хӏахъваущтралагьи анкъвакъвраква алдыргатӏ. Араъа Гвым кыт абзазагӏв Абытӏ Рустам йхӏахъв рахӏа йхъарахатӏ. Йынджьыгьчкӏвын кыт абзазагӏв Джанымбей Руслан йгӏвбахауа гӏарбара йчвхатӏ, йхпахауагьи агыларта Апсуа кыт абзазагӏв Тлыс Валерий йкӏытӏ. Ахӏахьыщтӏыхра апынгьи килограмм 75 гӏазчакькӏуа рпны апхъагылара Гвым рычкӏвын Махкамов Алишер йкӏытӏ, йгӏвбахауа акъазма Чӏвачӏва Али, йхпахауагьи Дагвжви Расул, ауыгьи Къвбина дауапӏ. Килограмм 75 райхӏа зчакькӏуа рпны Абытӏ Рустам дапхъагылагӏвхатӏ, ауи Гвым кыт дабзазагӏвпӏ. Йгӏвбахауа агыларта йчвхатӏ Кӏвращын Иналь, Къвбина кыт абзазагӏв, йгьи йхпахауа гӏарбара йчвхатӏ Апсуа ргӏащтийыгӏв Тлыс Валерий. Йанакӏвызлакӏгьи аркъан ахъра рыцӏа бзи йырбауа спорт квпшыран, дара аспортсменквагьи апшыгӏвчвагьи ргвы рыцӏа йазыщтӏапӏ. Йаргьи йгьцӏагырам ауи ауыс ауаса йзыъу. Йауаухӏварыквын, араъа акӏвпӏ гвыпла ачкӏвынчва ркъару гӏадырбауа. Акъазмаква араъа апхъагылагӏвхатӏ. Агвымква йгӏвбахауа гвыпта тшгӏадырбатӏ, акъвбинаквагьи йхпахауа гыларта ркӏытӏ. Араъа гвыргъьара йалырхын ахӏбачва хӏычкӏвынчва мачӏкӏ йрыцымшыркъватӏ. Абари ачкӏвынчваква йгылакву уахьчӏва анкъвакъвраква рпны аркъан ахълара йапхъахауа агыларта гӏатыргатӏ. Ауи акӏвпӏта абари апш абаза апельуанква, абаза батырква йаъапӏ, зымгӏвагьи швзынасырхитӏ. Ара йгылу абзагӏв пхӏвыс дгьрымам, ауи акӏвпӏта швгӏарпшыта, Къазма абари апш абаракьат ачкӏвынчваква тапӏ. Швгӏай, абари апш чкӏвынчва гӏахӏылашвырхӏауа, тгӏачва хайыр гӏахӏылахӏауата, абазаква кытипхьадза швгӏагӏгва, хӏыхӏвссаква жвгауа, ауаса хъвмарра щарда хӏызбжьата Нчва дйахӏирбаргӏатӏ. Йащтагӏайуата футболла финал акӏвдыршатӏ. Албыргӏанква апхъагылара заджвгьи йгьрымттӏ. Анкъвакъвраква швабыж ухъвырхуата акӏвпӏ йшакӏвша. Агвыпквагьи йацзакӏыта йанкъвакъвуан, рыуа заджвгьи щтахьла дхъарныс рхъагьи йгьгӏанамгуазтӏ, зымгӏва апхъагылара йазабакӏуан. Ргӏарбараквагьи ауи аквшахӏатитӏ. Ари асквш Гвымкыт рычкӏвынчви рыхӏвсси рыцӏа бзита тшгӏадырбатӏ, ауат апхъагылара рычвхатӏ. Йгӏвбахауа агвып Къвбина йауапӏ, акъазмаквагьи йхпахауа агыларта ркӏытӏ. Зымгӏвагьи акубоккви амедалькви атшхъвага швъакви рыртатӏ. Ауат йырхъазымкӏва ахгвыпкӏгьи уаса закӏы-закӏ рзалырхтӏ. Ауаса апхъагылара зычвхаз агвып рахӏа йдууз ауаса рыртатӏ, ауи абазаква рахӏбачва совет йрыздрахӏазыртӏ. Йахьчӏва ари йакӏвшауа Алашара йгӏаджвыквырцӏаз. Алашара, значит, ари асовет старейшингьи ахӏбачва, Сидырма, значит, айцӏбачва шарпнакӏвызтынгьи, швабыжта, значит, уыс ду йахьчӏва йакӏвшатӏ араъа. Асабиква абар, значит, ари ахъвмарра, абакӏра, значит, топпасра швабыжта ауат йхънахуазтын, хӏапхъала датша, значит, аурам йыквымкӏва, значит, йбзазарныс ауи апш рзыхӏтахъпӏ. Ахьырыла хӏайщчваква йгӏайыз Абхазия ари апш хӏабабузтын, хӏащтаныкъвузтын, Сидырма, значит, рыцӏа, значит, хӏабабапӏ, хӏабадырпӏ, хӏаргьи, значит, хӏырцхърагӏапӏ, даргьи гӏахӏцхърагӏапӏ. Арахьарыла, значит, ари йахьчӏва ари хӏа хӏкытыжвапӏ, дара шапхьауа, хӏаргьи хӏкыт йгӏатыцӏкваз ракӏвта, хӏайщчваква ракӏвпӏ, швабыжта бзита йхӏчӏархӏтӏ, хӏнардастӏ. Йалахӏ, хӏапхъа Гвым акӏвпӏта, Гвым, значит, йашӏашвуш хайырла, значит, йызбуш Алахӏ хӏрыуайчвтӏ. Ари атшан абаза хъвмарраква радгалагӏвчва рзыра ажваква рзынадырхатӏ ауат радгалра апны цхърагӏара гӏадызрадзыз зымгӏва. Акыт агӏаныршараква рхъадаква рапны угӏалагата абаза жвлара организацияква, акытква рбзазагӏвчва, ашӏаква. Йахьчӏва хӏшапшызла сквш гӏадзапхьадза ачкӏвынчва аспорт рахӏа-рахӏа тшазынадырхатӏ. Цӏыпх гӏахъыхынквын сынчӏва швхӏгвапхатӏ, Аллахӏ швыразха швгӏайзаз, швгӏадзапхьадза рахӏа-рахӏа йалахӏатӏ, Аллахӏ йхӏйырбатӏ. Йахьчӏва анкъвакъвра хӏгвызыршаз хӏизыраз экс-министр Албеков Мухадин Абдулкеримович, Аллахӏ дузыразхатӏ. Анйара лдыргауата ажва йыртатӏ хӏапхъа анкъвакъвраква кӏвзыршуш Гвым кыт агӏаныршара ахъада Хвыт Игорь. Ещё раз хочу сказать спасибо большое Шкагошеву Артуру, главе администрации Къазмы, за проявленное мужество, за проявленную волю, за то, что так активно провели сегодня эти игры под названием «Абазинские». Мы, Красный Восток, занявший сегодня первое место, с гордостью принимаем эстафету будущих Абазинских игр. И даст Бог, в следующем году ждём всех у себя в Красном Востоке. Ауыла анкъвакъвраква алгатӏ, ауаса ужвыгьи щардала ауагӏа гьалымцӏхуазтӏ, зымгӏва айшвала йрызшӏырттӏ, йрычӏархӏтӏ, йащтагӏайуата кӏвашара тарцӏатӏ.